Este video es presentado a ustedes gracias a Full Cómputo, soluciones informáticas y de telecomunicaciones en el Carmen de Chucurí. Buenas amigos, ¿qué tal? Los saludo nuevamente, esta vez desde la vereda del Vergel en el municipio del Carmen de Chucurí. Y por ello es que al fondo, entre neblina, pueden ver algunas de las montañas de la serranía de los Yariguíes, que si no han visto los videos que les he hecho de ese lugar, pues les dejo los links en la descripción. Y bien, hoy les voy a hacer el segundo tour de cascadas, que si no han visto el primero también les dejo el link en la descripción. Hoy visitaremos otras dos cascadas nuevas que hay aquí en el municipio, además de la Caverna San Luis. De hecho yo tampoco la conozco, pero ahorita se las mostraré. Espero que les guste y pues no siendo más, pues vámonos. Bien amigos, ya llegamos a la cascada La Laja y miren nada más que bonito. Como pudieron ver, esta es una cascada muy bonita, tiene una caída alrededor de unos 20 metros y también es muy popular aquí en el Carmen de Chucurí. De hecho muchas parejas vienen aquí a tomarse fotos. Cabe mencionar que muy cerca de aquí también hay otra cascada similar a esta, solo que pues el volumen de agua es un poco menor, pero aún así es muy bonita. Bien, ha llegado el momento de irnos porque vamos para la Caverna San Luis, entonces ya ahorita les muestro este lugar. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. Y bien, ya nos encontramos aquí en el interior de esta caverna. Miren nada más que bonito. Aunque da un poquito de nervios, pero nada, miren esas formaciones de las rocas. Wow, increíble. Para bajar más abajo pues se necesita un equipo especial, un outfit, pero igual yo con esto me conformo, ¿verdad? Qué bonito. Ahora me encuentro aquí a las afueras del municipio, del casco urbano del municipio, y vamos a tomar la vía San Vicente de Chucurí porque los voy a llevar ahora a la cascada La Negra. Entonces, acompáñenme. Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you want.
y ya estamos aquí en la cascada La Negra. Miren nada más, qué belleza, qué bonito. Miren. Bien, y ya terminamos este segundo tour de cascadas. Espero que les haya gustado el video. Esta cascada es muy bonita, incluso es perfecta para paseos familiares y muchas personas aquí en el Carmen eso es lo que hacen. Entonces aquí termino este video, pero no sin antes recordarles que por favor, si no se han suscrito al canal, por favor suscríbanse aquí abajo. Y bueno, compartan estos videos con la gente que ustedes saben que les gusta viajar. Adiós. Y si estás en el Carmen de Chucurí, no olvides visitar Cafetería La Casona, donde podrás disfrutar del mejor café de la región. Además de un extenso surtido en confitería, licorería y demás delicias gastronómicas. Cafetería La Casona, diagonal al parque principal en el Carmen de Chucurí.